Orang kenik kan, nanging kuané miik ngaluk. Oh, orang kenik. Saréné dados siki ring bungané. Oh, bunga amplop. Acéné cara pis amplop aja. Wah, belum. Ingat dong. Awak. Acéné nah gitu loh. Oh, yén cara sekaré, yén cara bunga maksudné to, ngene. Cara bunga. Cemara canggurenan, cara bunga. Satmaka cara bunga cempaka. Bunga cempaka. Kau miik, miik, kalau monyang nih, Bang Lembut, yén nak luh, nih, bunga cempaka, cempaka, cempaka. Oh. Bunga cempaka, nih. Aduh, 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 aduh. Yén dija kan tekan angin mara. Mana? Apa satu, apa satu, sebut gambar satu. Aduh, Déwa Ratu jak kamping, Ratu. Aduh. Hut. Beli, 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 beli. Dwagung Putra. Aduh, mémé, Dwagung Putra ikan. Aduh, Dwagung Putra, iya, Aduh. Aduh, aduh, Dwagung Putra. Aduh, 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 Dwagung. Beli. Cang jejeh beli, cang beli ngoyong nah. Beli ci jojoh. Oh. Tuh. Kenapa? Sing beli hijau, adanya beli. Iya, ya nek kene sing tawang nyén, kene ini kan kudiang sing mulih jani. Dua Agung Putra ical, hilang, bro, ini. Oh, ini jauh, aduh. Ratu, Ratu Dua Agung Putra. Ratu. Ngili bang, cik. Cang ada sing ngudiang. Nah, unik. Yang lang temu nih, di macam dua di sini. Nah, cik kene-kene Dua Agung Putra hilang. Loh, cang ini, udah dulu, udah dulu, udah dulu, udah dulu, udah dulu. Mulai zaman iki. Mulai zaman. Waman, cik. Cang lang temu lek duni. Dua Agung Putra hilang, cang aman-aman, ngudiang. Cang lang temu lek duni, cang lang temu, geng. Nah, bang, cik, itu. Biasa, cik, bang, cik. Beli dong, nak jahil kita. Beli, nundi, cang ada unduk sana. Unut cang gitu. Unut cang ini. Ini nundi, cik, cang sana. Cik, sama. Terus sing orang aman, aman. Wénten nanging Dua Agung tiangé. Kéné tiang jadi kéné. Aman. Wah, wah. Wah, ada sing kok. Wah. Polisi tekan pojok ini. Aman. Iya, iya, aman-aman di mara. Bonyo kan, eh? Iya, Bang. Aman. Si aman-aman, si bosok cerita. Nén malu, soléh, nih. Bojog, punya jelema, nih. Malu. Nah, bengkok, bengkok, bengkok. Nyén, nih, kenapa malu? Aman, tahu. Atan ci, ci parut atan ci. Koné bagus yang parut ora. Malu né konyang ada nang sama ada nih. Oh, ini malu soléh. Ngéné, ngéné. Awas, awas. Wah, wah. Tawang ci Dua Agung cang ilang ci jadi Guru Agung Putra. Ijo ada Dua Agung bocok karo ci. Oh, kéné parang takut cara nuju Dua Agung bocok kéné. Agung Putra Kori Pradén Semara Jaya, aman. Yén malu beli. Sejaba aku jak lu ngiring Agung Putra nih. Mirip-mirip saja nih beli. Béh, Déwa Ratu. Dua Agung. Ratu, Ratu Dua Agung. Dua Agung Putra. Makin nuwun, makin nuwun. Aduh. Aduh, sakit puniki kawéntené. Aé, ngéné, ngéné. Siap. Aduh, balik titiang ngereh Ratu. Aduh, jangan-jangan stres saja nih. Ampun, lah, kena tiap mandi kita, deh. Tidak seperti masa bojog. Ya, aduh, merapi, merapi. Ada nah, lah, udah aja. Tapi punika. Benar nggak ada nak nujuin désa Umayang Mentik Bunga Cempaka, ya, Mas. Oh, beli. Ada nih, jauh juga. Mana beli, beli aja sama motor ada yang tuh. Ditu lah keladian. Garingan ingatan beli. Bin pidan jo ada anak nujuang gelah jagat Kaimayang Bunga Cempaka, kalau ditu gelah kalau saya lupa dadi menara, dadi bojog. Oh, mantap. Kan bentar lagi nih, bosan. Dadi bojog. Dadi bojog aja tiang bagus kéné, semana baja. Kan dia aja di kéné gitu nih. Bisa, Bu, terus, Bu, yo. Makin nuhun, manut matur, dia matur, sampai sira, wah, sampai sira peseng, duwe ini mangkin. Ya, Dempu Awang ada nama. Dempu Awang, peseng Ratu mangkin. Ketiga, saudara Ratu dados napi mangkin puniki? Anggo anak yang aman. Jodoh nemu lah, pernah bocor. Nah, ae, kan puniki. Wih, boleh kencang, bisa kencang, caknya. Ya, cok, dia di depan pojok ini. Beli di depan pojok, cie di mana nih? Oh, ada, ada, ada. Nah, ngiring, ngiring, gitu, deh. Coba, coba. Coba tes, malu nih, gitu, ya. Oh, cening, cening lembu awak. Iya, Abang. Oh, ya, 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 tuh. Nah, beli, Bos. Beli, beli, beli. Cening lembu awak. Iya, Abang. Oh, ada di kita-kita, kita macan. Punapa, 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 punapi aja mangke, punapi, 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 punapi. Ngadep ya, Abang. Coba kalian Dwagung ngadep ya. Ini soleh-soleh kita di perdagangan Dwagung dia yang ini. Udah ya, Bang Henry. Kamu yang Abang kepeken. Tahu ya, Abang. Aja yang sudah bakti cara beda terus ingat emang kayak gini-gini ya. Kena kaya ratu cucian sing ire. Nggih, nggih, betul. Kok ada pucuk kaya ngene. Soleh-soleh ngene. Ampun nakal nyen. Patut kan rumah yang vaksin, ampun nakal. Nah, rame nyen dikon nyen. Ampun nakal. Kira naik. Lala. Jero, bojog, bojog, bojog. Jero kaki, bojog. Bojog, bojog. Bentar, kayu, mas, bojog. Iya, bojog, bojog, iya, arsa, bojog, turun, ah. Niki cicil dados, cash dados. Iya. Nah, bojog ini. Apa nakal? Iya, Abang. Ini tulisan. Rame suara. Logo tiang, jero nak tiang bojog putih munyi manusa atau pangwénten. Nakal nih. Main nyari sing aja. Lah, sae. Kéné-kéné suba-suba jajané raga di pekan. Yo, ya, ini rame pekan. Ané, niki, nah. Pan cening. Nggih, titiang. Nak ngadep bojog keto, nak. Nggih, Ratu. Pan cening ané ngadep bojog keto, nak. Inggih, sayuwakti titiang mangkin, mangkin umur titiang wau niki niki, mangda patut niki, yén panggih titiang saking busana wé, aduh, sané duwé niki. Bener. Gelah suba ané ngelah niki. Oh, sing kena ban sing kena ya. Sapunapi puniki Ratu mangda patut titiang? Pan cening, inggih. Cutetné gelah mai ka peken né, lakar meli bojog putih ané bisa mamunyi jelema. Artiné bojog ini ya. Bojog. Cicik kita, Cik. Niki bojog puniki kayunan tok Ratu puniki. Bisa mamunyi nénénan, bisa mamunyi bojog ini. Coba nak teh dulu niki. Yuk. Nyén ada céné, Jog? Ada duduk itu. Kan desa lain apa? Kan desa lain. Oh, nih bojog. Ada, awak sing tawang, aduh, sabar. Yo, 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 yo. Nggih, sayuwakti aku. Yén ning kadi sapunika, minakadi pawecanan druwé niki, duaning sané nuwén jagat puniki, bojog puniki taler Ratu sané nuwén puniki katur titiang. Nggih, sayuwakti. Titiang nénten nyepurun ring linggih Ratu. Titiang nénten ngatur pangaji, niki ambil ampun. Sakémaon. Yén tiang nénten wénten ipun tiang sing mresidang, malih nglantur urip tiang nénten. Terus luwih basa. Hidup tiang hidup deh. Men, nyén adané bojog kéné? Ipun Empu Awang, Ratu. Nah, malu bang, ya, ini saja kok sing tes, deh, Rai, tes. Saja ya bisa tes ya, nih. Ngomong, ayo, ngomong. Oh, saja. Sakan, nih, berarti. Nggih, niki sampun niki bojog kami pada niki. Nah, yén kéto, aji kuda ja kéngkén ja. Bang, gelah nénén mapan pangarsané cening galuh. Nggih, yén kadi Minakadi sapunika katur, katur puniki ke puri, durus, durus, Ratu, Ratu sampun nggih puniki. Yén kéto. Nggih. Pan cening kéto masih Lempu Awang. Ya, Ratu. Milu né jani ka purian iring gelah. Nah, mangkin nuhun setel ya, nuhun. Udah, udah nakal ya, nah. Katur ka puri jani. Kenapa? Pan cening milu yén gelah sing bisa, gelah sing bisa ngenemin bojog. Nggih, Ratu, titiang sampun ngarang anu Ratu. Nah, iring gelah jani. Durus, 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 durus. Pan cening. Né suba purin gelah, puri dao. Aku sayuwakti titiang ngayom minakadi puri Ratu. Purun titiang puniki. Sayuwakti, tongos becik pisan. Dadi ati sing kéwala, ditu tongos pan ceningé dijempeng. Men bojogé né I Dempu Awang. Nggih. Katur ring Radén Galuh. I Cening Galuh, kang lah mapan apa ngarsan I Cening Galuh. Iring gelah ka Karang Putrian jani. Katur ka puri do né nakal. Katur ka puri, apa sing yén terus jak ning yén né. Apa sing yén bareng? Lo nakal. Terus lagi. Iya. Buka dinginé sapucit. Liah. Jeg liah. Kéto. Kéto boya depan déwék. Lamun jani Ri sesukat nampa nyuwun agungé dini di jagat Mataum Pura. Sugra, mangda nénten kening cakra bawa. Ida mapuspata, Rahadén Giling Wesi. Sira tan uning kaagungan jagat Mataum Purané. Sampun kaloktah saking para ratu panyandingé sing ada ané bani. Wiréh Ida kalintang darma. Darma tekéning panjak. Darma tekéning panegara. Enakan aliring sarat maling éwek layat wedi sira Sang Prabu. Oh, kéto yén anaké maos. Kéwala ada ané nglatahin buin amatnya. Buka ia I Ketut Kartana. Alah, adi bin wah ukut, jeg inan malesé. Kali jani sing ada nengok kulon. Boya bangun lemo nini. Tut. Oh. Bangun. Nah. Énggalan aé. Nah. Tut. Oh. Bangun. Nah. Énggalan. Nah. Tut. Oh. Bangun. Nah. Énggalan. Nah. Béh. Yén kéné sing cocok, bibih kéné, nundun lamo kok kéné. Ada nyama-nyama banjar. Paling melah, bo. Nyama-nyama banjar jak makejang. Nundun ja pia nénénan I Ketut sakit gedé ten mat nénén, bo. Bila perlu, teka ya benyok mai, mumpung nyama-nyama banjar dulu. Panjus ya. Pang sing jeg lantas-lantas bilang oké. Oh, kan tepat. Lah. Héh, misi Ketut bagus. Éh, da ja ci misi ngomong, Bit. Pokoknya anaké nawang, cai mula jelema lacur, Tut. Dini di bumi, tilas dadi kadadi jelema lacur. Nenek kéné melihat ilmu. Iya. Ayo. So, masih ngebantu, weh. Lu duluan. Lu duluan di tepi samping. Buah marangan, buah kedondong. Tepuk tangannya dulu dong. Jeg pongah juari ya cai, mara pesu, bo nagih tepuk tangan sipruk. Pang semangat. Nak baleharja konyang kiap. Nyén sing orang setia. Yén penonton dini konyang bicara munyin pitik. Kéngkén pitik. Kiap, kiap, kiap. Jani langkung lah tugas jak dua, Bang. Pang sing kiap penontoné. Hibur nak jak pang kedék-kedék. Ngibur. Uruk nak cangé lucu, cang sing bisa ngelucu. Aduh. Yén kéto té jeneng cié cek. Aduh, igel cié. Kéngkén mirip cang beli. Caro. No igel cangé kéto. Iya, diastun no igel cangé, apakah beli ke Danau Baturiti? Kéngkén Danau Baturiti. Keberatan. Wéh. Jeneng ci cara kudon bedék jeneng cié. Kéngkén. Mayuyuk. Uyuk apa situ? Mayuyuk cangé kéto. Oh. Boh, penonton, penabuh boya kedék ya. Mara cang sampai naskah kedék ya. Dah. Jak celang dulu ya, tuh. Terus dia ulian beli sampai naskah. Kéngkén tuh. Tuh ulian beli latihan majuan pancing. Kéngkén majuan pancing. Males. Sing jo beli né males latihan. Kéngkén. Cai ngelih harian kéngkén cié. Men tuh. Ayo. Yén kéto, ci busan ngigel. Selempah, selempah. Kéto igel cang. Igelan apa to? Jelék cang kéto. Jelék. Nah. Jeg beli yén setata ajak cang, jeg selalu beli jeg mainan pitik kan. Cecek mainan pitik. Penginaan. Bah, sing penginaan to, seken to. Igelan ci apa? Sing nganut ané madan kandang tangkep. Jelék cang kéto. Sing jelék. Jelék cang. Jelék. Jeneng ci jelék, igelan ciné jelék, jeg pakian ci anggo ciné jelék. Pokokné ci makejang jelék. Jelék cang. Jelék. Ah. Da kéto, Beli. Cang lekad dadi manusa gén cang bersyukur. Aduh, syukur sih. Iya. Upabhoga pariyaktam natma nama wasadaya jana latre pimanusiang sarwata tata durlabha. Puh. Bahasa apa ci to mai? Bahasa Betara, Beli. Wah, dong ci bisa bahasa Betara. Cang biasa merta jak déwa. Jak Déwa Siwa. Sing. Déwa Wisnu. Sing. Déwa nyén? Déwa lo rumah. Kok pisakan dia dong? Ngoyong, ngoyong teh anu. Adi bisa ci bisa bahasa déwa. Yén beli dot melajah bahasa Sanskerta. Oh, Sanskerta lah bahasa. Sanskerta dan bahasa to. Betul. Beli to harus nawang ané madan bahasa Jawa kuno. Wih. Bahasa Jawa kuno. Cang tamatan sastra, cang. Kéngkén artiné bahasa Jawa kuno to? Yén beli dot melajah bahasa Jawa kuno. Oh. Aduh, to. Carané? Patuh ke cara bahasa Bali, bahasa Indonesia. Hah? Tinggal ganti belakang dadi O. O. Oh. Yén Bimo? Dadi Bimo. Yén Arjuna? Dadi Arjuno. Yén menyanyi? Menyonyo. Ah. Duang. Duang. Itu takon beli cang. Sing ci nawang. Apa? Cang tamat S1 sastra Jawa kuno di Unud. Oh, wéh. Buruk ci. Nah. To mara bahasa Jawa kuno, bahasa Sanskerta. Terus? Mumpung ada dini di Avian Center. Oh. Harus masih bisa raga bahasa Inggris, harus bisa. Wih. Bisa bahasa Inggris ci? Ih, halo, bisa bahasa Inggris. Kayak bahasa Inggris. Contoh. Oh. Bahasa Inggris matahari. Apa? Sun. Sun. Oh. Matahari terbit. Hah? Sunrise. Terus? Matahari tenggelam. Hah? Sanya. Oh. Bahasa Inggris hujan. Ah, hujan apa? Rain. Ben? Bahasa Inggris hujanan. Hah? Rainan. Ah, halo gitu. Halo. Ayo. Duang ci masih apa? Oh. Bahasa anggon ngilit nigel ci usaha. Pang konsentrasi otak beli lén. Nah, masih beli kita meninggal nih. Jak no. Yén monto igel ci busan to nak. Kéngkén maksud ci igel kéto? Yé, cang kan belajar dari alam beli. Oi. Alam ané nguruk ci ngigel. Akem cang busan, akem cang ketawang dia apa? Akem apa? Akem Plosor Biu. Oi. Nawang kéné dah. Sregep cangé. Sregep apa dah? Sregep taktik. Wah. Pal-pal cangé. Pal-pal apa? Dongkang nyebrang sungai. Berguru dari alam. Yén beli deh ningali igel ci busan ko. Jak cara lipi betok ni igel ci. Gelebak, gelebuk sing karuan entok igel ci to. Lek. Lek. Da beli macam-macam. Walaupun igel cang kena lipi. Cang bangga dengan lelipi itu. Bisa gitu, Ci. Iya, hanya lelipi binatang yang banyak punya skill. Itu maksudnya? Banyak bisanya. Terus anggon gaé, gén gaé, wéh. Nah, iya. Mentang-mentang, oh, mentang-mentang ci jadi pelawak, terus anggon ci gaé. Pertama gong ci buah mai dengkek ke masjid. Jangan udah aku belum ni. Ini udah aku gitu. Jangan ada ci, tebak ke masjid. Jangan di Bandung, kan? Cek maro ci adi lawak terus jangan ci gaé. Yo macam-macam beli. Nggih. Beli nyacat-nyacat cang li tuni. Orang beli cang cenik gitu. Hah? Walaupun cang cenik-cenik kéné, cang bangga dengan cenik cang. Adi bangga ci? Cenik kemal. Ah, sing ada unduk gitu. Cenik to mau sama dia orang ikan, orang ikan. Beli ya. Tulah hidup lah, gila. Ulian beli orang-orang cang ngelawak, cinta mati. Oh, dadi, yén rasa lawak dadi orang cia. Dadi, nah, bén mani calon orang cia di parak cang Tanjung tu nasi bubur tu. Cenik-cenik kéné mal. Kéngkén buktiné cenik mal. Contohné, mobil. Oh. Mini Cooper cenik mal. Kuluk. Mini Fox cenik mal. Itu nih kita. Rok. Rok mini. Mal. Ané nganggo. Kadén ci rok mini to né nganggo mal. Koréngan atas mal. Ini, ini. Sakit basah. Kan luwung koréngan to. Man yén ci orang igal celana lipi to, apa kan kok umur ini? Iya, celana lipi to, Bang, iya. Oh. Kéngkén. Yén kanti beli cocotan lipi. Oh, gabungan di kiri kanan tuh. Ini yang sing gitu tangan. Cocotan lipi. Baju-baju itu loh. Harus segera penanganan. Pindah deh, pindah. Harus segera penanganan. Oh, jadi cocotan lipi. Bén 30 menit harus maan penanganan. Yén sing kéto? Mangko. Aduh. Bisa aku dari rumah cang kesé. Kéngkén. Cocotan lipi. Tak, kita batis. Aduh. Wih. Paling cang melahirkan ke puskesmas. Terus kéto? Jarak uling cocotan lipi ke puskesmas 15 menit. Maan nyawa bén 15 menit. Selamat to. Yuk, kok di puskesmas beli? Sekalo. Aduh. Sing maan penangan racun. Ah, oréné ke rumah sakit. Jarak orin puskesmas ke rumah sakit 30 menit. Lambat 15 menit penanganan. Aduh. Mati nyaman ci, Tun. Mati nyaman ci. Ngelah cang cara apa sih? Ngelah ci daya. Apa sing ya mati? Gitu. Ngalih cang lipi besik. Hah? Orin cang nyotot kan maan perpanjang waktu bén 15 menit. Oh, pang pindo nyotot. Oh, kan maan perpanjang waktu, kayaknya. Ayo, dua kali. Mana tuh? Aduh, caranya lebih praktis tuh, Bén. Iya. Tegul ya di sekitar ada cocotan lipi to. Oh, saat ya kita. Saat ya. Iya, lima cocotan lipi. Saat lima. Iya, batis cocotan lipi. Saat batisné. Yén bohong cocotan lipi. Saat bohong. Atau bakal. Atau carané beli. Kéngkén carané beli. Sesep. Oh. Sesep. Yén batis cocotan lipi. Yén batisné. Sesep. Yén limané cocotan lipi. Sesep limané. Yén jitné lantas. Sesep bolné. Dua. Wah. Dua kilo. Aduh, nah. Pas. Tuh, bicaraan, kok. Sing, sing, lah, sing. Acting nih, acting nih. Pang idup suasana gitu, kok. Bagayan, Pak, weh. Lah, orang sih. Bén bang kena nih. Pak, Pak, dam, Pak, ngelet, Pak, Pak, nyam, nyam. Awang ujung, man. Mal, kanan, dah, gua jadi gua. Sing, sing, jauh lihat mal. Sing, sing. Hah? Ulian lanang no satu murin-murinan. Saya itu mulanya sing manguluk deh. Misalnya nyuci lah kan asal. Oke, tuh. Kewibawaan bencingah itu. Kewibawaan bencingah. Kewibawaan bencingahé. Kewibawaan bencingahé. Kewibawaan bencingah. Hehehehe. He. Ya, oi. Bisa nah. Benar, San. Nah, siap, bisa. Wah, bé siap, alah bar dar itu. Oh. Siap, nar karbit katanya. Hah? Siap, San. Udah, udah, udah. Ada luh. Ada moni. Ada cenik. Ada kelih. Ada tua. Ada bajang. Ada peceng. Ada perot. Ah. Ada perot. Pokoknya masuk. Aduh, bah, gedé. Slow, wangi, lun, kero, desen, kotis. Daji! Dadaji! Yén apa kadi seduang uli tuni sepragat-pragat? Wéh! Jeg ngéné setata bergelar gelur, ké. Ida Dwagung Putra sedeng makola mau. Jeg macem-macem ya to. Jeg sepit Jawa sing asli. Sepit Jawa kéngkén? Aduh, Raji. Sepit Jawa kéngkénan? Tang, kelentang cenas. Sing sapo, sing kéngkén sapo, Raji. Gawat-gawat, cai mamunyi, Ji. Sing jadi. Nyén jaga sepit Jawa, cai. Bedé basangé jang Jawa cenas, cai. Ban, apa? Jang Jawa, Ji. Ban, tinggal jangan. Jang Jawa kéngkén? Pukul. Wih, pukul. Nah, yén cang téh tagih pukul beli. Jeg ketel Jawa cang nasné. Ketel Jawa né, kéngkén? Taekwondo cang nasné. Teko, deh. Ida bakat judo. Tangan kita ke Jawa, beli. Apa petang mijil to? Apa petang, apa petang? Apa petang dasa lah né? Apa petang dasa? Ada-ada kan munyin cainé. Sujatiné sing kena ban cainé gelah. Oh, nyén gelah? Gelah suba né nyéngcéng panjaké dini bedauh. Oh. Wah. Né, né kan maling céngcéng sekan gong beli. Saja, saja. Sekan gong masih irang begamel, eh. Ulian céngcéng nak edai. Jelema sing ngerti, né. Ané nyéngcéng, artiné panjenengan dini bedauh. Oh, peras panjenengan bebangkit, beli. Apa artiné? Nas pengang jeta sakit, beli. Radén Giling Wesi gelah, Jil. Wah. Bos. Sekan ini beli. Sampun nebak ring penangkilan. Kriyan patih tan mantri. Bala sami. Duduk mari. Isi cecek batis. Aku ke beli tangan kena itu. Menghayati, cang. Oh. Pasih. Sregep saha busanané. Sami pada sayaga nabdang. Wijilan Ida Sang Prabu. Murbe bumi. Nah, kan kéto, suba. Do, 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 do. Ada makamon poléng to. Ingetang naké nepat, Jil. Apa mawibawa sapamedalan gelahé? Bukan poléng, beli. Kebenan nih. Kebenan. Kebenan kéto, nah. Keben, keben. Kebit. Ah. Tetep gagong memang munyi. Suarannyané manis mulus. Buang. Kedemling. Buang. Ah, kedemling. Apa kedemlang, kedemling sih? Munyi pukul. Adi kéto munyiné? Panggul cenik kata kok. Yén cenik panggul cié. Do tebak. Apa dia? Anjuk. Anjuk ya, anjuk. Ah, kedemling. Kéto. Ngawérna sang mirengan. Banyak sami Sampun epok ring percina. Kriya sika magurahan. Baca kidukang lawan katung di pinggir jurang. Cak misi kéto, bro, ada ini. Sakit taluh cak nih. Sama dia. Ini, ini, dia. Saya bocah. Lurus, lurus. Sampun ayah. Yén rereh titiang Cokor I Déwa ring Madura tan péndah sakadi jajar saté kambing. Ya, saté kambing orang jadi saté kambing. Madura nika, Ratu. Ini orang Madura. Samudra orang lah. Oh, samudra. Benar. Madura nika bentuké ya. Ring samudra. Benar. Ring samudra. Benar. Samudra. Benar. Ida Sang Hyang Tanu. Wah, yén rereh titiang Cokor I Déwa ring samudra tan péndah sakadi Ida Sang Hyang Tanu. Nyén ke Sang Hyang Tanu? Tumben gelani nyang Sang Hyang Tanu. Rika Betara di segara. Ida Sang Hyang Tanu, Betara gitu. Sang Hyang Tanu. Ring segara tuh. Nyén Sang Hyang Tanu tuh? Betara ring segara. Nyén tuh? Ida Sang Hyang Tanu ning. Makanya cak beli ngawang tuh. Eh? Terus jangan ngawang, Jil. Segara Ratu. Tan énggal palungguh Cokor I Déwa sakadi Ida Sang Hyang. Oh, wijil mana dua? Nah, iya, ada itu kan waktu. Beda itu dua yang sama. Simba. TV. Eh, nota apa né orang ci? Tiang maliang nota gitu. Nota apa né? Susuk dapur tiang wah, gitu. Tiang terus terang, mata tiang kan kayak itu. Nah, lu, susuk Sang Hyang Tanu né. Cai milu-milu, cai. Benar saja. Itu. Duel sarang tuh. Nah, ngelah parekan kéné. Hei, bangun! Apa kau dulu cai? Bangun, Jin. Bangun, cai, Jin. Wéh, dong mai cing ayang medem kéné. Kenapa tiang bangun? Cai bangun, ngiring gelah masolah. Ya. Benar. Makejang. Benar. Bangun. Bangun. Itu, duel salah. Sakéwala. Igel cai papa, cai igel gelah, eh. Maksudnya tuh? Maksudnya cek warung, cai. Cuman, oh, tuan. Kayun betul. Yén gelah ngajan, cai ngelonan. Yén gelah ngangin, cai ngelonan. Benar kan, ini tangi kauh ini. Ini yang paling masa tuh. Paling gede itu. Ini kan, Mas? Masakan pucuk. Mas, pil, pil. Wih, jak mula sentimen. Mulai gandeng jelema sing noti. Tingah beli nak usan raos Ida Sang Prabu. Syukur Ratu tidak merjago wacana kula kocok koridor wau. Oh. Dingeh sama lu maos Ida, weh. Jangan yang ngocah jadi. Dingeh. Beli dingeh sama lu maos Ida, weh. Duh. Mapan gelah kal masolah, kita maos Ida, weh. Kairing oleh wijil bagus, mapan jeneng ci jelek, biasa-biasa, kamu mau dibaca enggak? Maos Ida, weh. Mula ya ci sentimen, ci. Wah, ya udah mau tepuk, jadi kan ngiring itu, tapi kan beli itu. Apa ngaran cai ini? Niki itu. Niki itu. Beli, beli. Kemana sih, Lek, naik? Gimana, Din? Ini dulu, coba. Masakan. Lanjut, yuk. Kena susuk apa sebenarnya? Itu nih, dokter nih. Né bedemen cang ngayah iki, Bli. Demen ci ngayah, Jil? Kéné to, Bli. Unduk susuk ke tanah, sekan mara cara meminta mara. Oke. Kan kena kan mulian notar, kan terus terang biasa kan orang susuk berdua. Senten mengkap-mengkap yang itu teman cara cara ngayah. Dong ci iki mas susuk. Susuk apa to? Cek singki. Jauh sih. Macam pikir kan. Luwung-luwung né kan sambat ci kok. Jelékné sing inget ci marak ini. Apa jelékné to? Yo nak jelék ya apa beli. Karo kan nak yén beli orang itu beli mau belanja. Nak mau jalan ke semua. Nah. Susuk. Kéto apa cai? Gelah sing kuangan pada kancana cai. Magedi cai. Yén cai sing nyak magedi, gelah sing magedi. Susuk betul beli kéné. Sang Hyang Tanu udah sing mas susuk ci. Yén suud lantas akan raga marak ini, apa larian? Ida ci ngalih gaéné. Ci ngalih gaéné, ci ngalih gaéné. Sek. Ci, ci kéné. Kadén ci keraung orang. Makadéng beli. Adi gitu. Ya. Ini kan Bang Rayu dan Oh, gitu. Pengen. Yang orang landung ci apa? Cang. Jero istri. Man beli? Jero lanang. Nah. Srepetang, srepetang jantung. Masa déwék. Ampékin cerik poléng sigoné jani. Jero Wayan masa déwék, tiang Jero Wayan masa déwék, tiang Jero Wayan. Sing sigo makorah kang makorah angkapening paman. Keto munyin pamané, nyén kodan panenyakin, beli liu ngelah utang. Sing sigo maorahang, maorahang arep kapen paman. Biu kayu di sawah bétan, biu batu di pebidian. Saja mula kéto, paman liu ngelah utang, tanggal 1 paman gajian. Yé. Buung-buung gelah magedi, Jil. Nyén sebenarné dueg magending busan to, Jil? Tantu. Lendang tu. Oh, ci dueg magending sanda to? Niki adin titiang tu. Ci sanda, Jil? Lendang tu. Nah, nyén ja ngaku bisa magending. Kalicén gelah upah pis dadua. Nak tiang magending sanda. Tiang lo lendang. Nak tiang lo. Tiang. Ini nutup tu sudah. Polos, Cil. Nutup nasi jani. Wah. Hah? Pis kéné, Bang. Tuh. Wah, mainan iki tuh. Dah. Usah matang tuh, tuh. Mata, bungut kan mata. Mata uang maksudnya. Mata uang, usah sih. Busan lah orang apa? Kalicén gelah upah pis dadua. Tuh, pis-pisan adané. Cek masih daya anu nah. Dah lah dina saja dadua. Eh, Bang Omor penabuh kang uang. Sing parekan sayang, kamu pecat saya dadua. Jero titiang ratu nika anggén titiang pangatian kanan, wantah jalaran mangkin mriki Palungguh Cokor I Déwa. Parekané matur sembah. Sembah. Wijil tiang. Iya, iya, naik, naik, naik. Sayuwakti patut pisan, Ratu. Atepung akeber ten wénten manah titiang sareng kalih kadi asapunika, nika wantah anggén titiang magogonyak kasuartan, Ratu. Nah, tadi, dong inget, Bos, lah. Prabu luwih mawibawa, suba kalokah uli nguni. Kawéntenan Ida Sang Prabu wantah maraga luwihing utama kawéntenan Ida Sang Prabu. Wih, saja kebeli. Ida suba kalokah, suba terkenal. Sugih wirya kangguang jagat, panjaké pada subakti. Sugih, sing kuangan ané badan arta brana, para panjak kondang subakti. Wah. Ratu penyanding lilin, sang natema panjak ratu. Betul. Kawéntenan Ida wantah prabu-prabu siosan sing ada bani tekén Ida. Pandang negak nih, pandang negak nih, Tony mulai. Pada nak. Sakéwala, tondén puas rasané gelah dadi prabu dini prabu. Napi malih kira? Aduh, oh, gogo, eh. Pacak sami bakti. Oh, gas, oh, gas keliling tuh. Oh ya. Gas, oh ya. Menunggu lumayan. Oh. Kan waktu itu ikut keliling soalnya Badung kan, nanti. Ke depan mudah-mudahan lagi ya. Sing idang kedidian, aku. Au. Lah, suba ngelah tetagon ditu di Dawapura. Eh, ada bolong-bolong. Punapi niki? Titiang pareng ngiring sawirang wai. Mani ada Badung. Nggih, eh. Di sini, di Raja Manoba. Oh, sana. Ambil lagi ibuné. Wah, pengalaman. Ya, jadi jam 5 tuh. Iringin gelah ka Dawapura. Tarékin banyak-banyak gelah sami. Pangiring apa makin gelah, eh? Tarékin, Bli. Udah, udah, udah. Oh, kalau banyak kajang-kajang di bareng-bareng ngiring Ida Sang Prabu. Banyak-banyak petong sareng sami. Ngiring, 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 ngiring. Oh, ada ngajak jang malu piring. Gini, oh, Sabtu. Ini ngenyang panak. Hari Sabtu. Panak, eh. Tuh, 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 tuh. Ané ngencah. Pengat meluncak, eh. Coba, polos, sampun, sampun, sampun. Sabtu, tanggal berapa tuh? Tanggal 6 ya? Ya, siram ya. Ini kan sepi. Ya, di sing ada. Yang agung masih sing ada. Barekan panyeroan masih sing ada. Bagian tiang sareng beli tiang jadi lakar sirah. Raris Ida. So, mandem, eh. Dut. Yén kéné té sepi puri beli. Aluh maling jelep mai. Apa buin jani beli? Maling to maling berkelas. Huh, oh. Maling ada kelasné? Ada, ada kelas berat, ada kelas ringan, ada kelas bulu. Kelas berat, eh? Yén maling kelas berat, maling mobil, maling motor, Maling kinang, maling balé banjar. Kéngkén maling balé banjar. Men maling kelas menengah. Kelas ringan. Oh, kelas ringan. Yén maling kelas ringan, maling jaja. Hah. Jaja lapis. Hah. Kerupuk, pipis. Nah, ini maling. Kelas ringan. Yén maling kelas mabulu. Kelas bulu, eh. Maling bébék, maling siap, maling angsa. Hah. Cawet. Adi cawet? Di tengah cawet kan misi bulu. Panyeroané ngejak goyang. Yéh! Ada i sémpol jak i anggrek dini. Wah, wih, sémpol anggrek kuluk ada di Yén kuluk rasa sémpol jak anggrek adan. Yén kéné jenengné, potongné, yén cara ci nyén cocok adan. Cara klepon beli. Klepon? Oh, punter. Cenik tidak beraturan. Cocok. Klepon. Tapi beli. Hah? Biasanya bulat kecil tak beraturan. Tapi manisnya ada di dalam, ya. Manis ya, Kak. Manis ya, Kak. Tapi hati-hati dengan klepon. Oh, hati-hati, Colin, dong. Salah memakan, nanti belepotan di pipinya oyak gula. Yén di pipin ia makecot gula, eh. Hah? Cek, sesep kita, Mas. Sesep sih, Dok. Yén beli sing. Udah. Silapen. Mana beli silapen? Sing kéngkén beli jelék kéné lo. Yang penting nyilapen beli dua lo. Nah, kéto. Di kéto-kéto nyak jenang beli cara Sang Hyang Scooby-Doo. Ayo kéto. Aduh, dadan té malu. Beli parekan uli mataun kan? Beli, beli, beli ajak yang tugas SMA kan? Ajak yang beli bakso kan? Bakso beli ngulung kan? Habis atoné, bakso beli amah kan cicingé kan? Beli amah, barang-barang, mengkudut kan cicingé kan? Dong ci gelah né, Dut. Klepon ci né, Dut. Saya kéto, saya beli. Tunggu sebentar, Beli. Aku bisa jelaskan, Beli. Jeg ci mula lah, timpal SMA ci. Apa aja saja, temen lagi. Tinggalkan penjelasan zaman. Tugas SMA itu seken zaman beli bakso aja, ya, Beli. Betul. Ulung seken bakso, kan, Beli. Hah? Darah seken ke cicing, Beli. Oh, gitu? Nah, sing seken, sing kéto sebenarnya tuh, eh. Kéké, sebenarnya. Sing cicing, sing magarang ajak cang, Beli. Kéké. Nah, cang magarang ajak cicing, Beli. Patuh, gitu. Jeg ci mula lah. Dagang bakso, ci, aduh. Enak, Beli. Raka joh berjalan, main sasa kéto, Beli. Ada anak luh teka. Rayunan lah, Beli. Woi. Rayunan. Rayunan itu. Rayu kéto, naé. Gendeng Bang Rayu, Beli. Oh, nah. Nyén nyampat duuran kaja, tiang ampel mabuku lima. Nyén nyampat tiang ipi saja, ngipi nganten majalan ipi. Ih, gaya, kan? Eh, bisa. Ada yang saya bisa. Bisa nih? Bisa. Nah. Nah, enak-enak. Kété-kété sunariné, sok bodak ketinjakin, yén kekéné bikas beliné, nyén kodak belum nyamping. Ais. Milu sik lo. Bolang minyak tang di masjid, kedis kokok analé di Melayu. Yén ngenyak ajak mangantén, beli suba mabokok malu. Halo, sila. Sekan kena punya tuh. Hah? Yén beli jak potongan, kan biasané potongan beli jak potongan iya, yén dadi besik kan dadi angka 10. Oh, satu jak nol. Ah, betul. Yén beli jak iya sing jak 10 kali. Ya, satu koma. Aduh, nenek, nenek apa kada narangé? Dwagung Istri, Dwagung Istri, niki ramé-ramé di jaba. Lo yang tepuk beli jenang cel popon. Ini ada rai. Awas ya. Oh. Para anjing lo. Para anjing. Lah, awak, wong. Ada bon parak di sini. Apa ada anjing ai? Ini undang penak, penak. Gong, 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 gong. Sini, gong, sini. Gong, gong. Rasa tampil, Ci. Terus, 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 Ci. Ning apa nih? Jangan tawang lah. Wah. Eh, rasakane, Bli. Adi? Di batu jalannya udah butuh. Adi juga di Dewa. Orang juga. Datang. Sejak len di motor. Di, engken kabare. Aduh, dia rapi kan, dados. Wah, engken maksud lu, Bli? Wah. Adi, punapi gatra, eh? Jang rapi kan, dados, Bli. Itu nyayang. Oh. Eh, belum, Ci. Eh, yang jelas ini sing tadi, kita sing tadi, jelas aja ini apa kan tadi tuh. Segar aja. Weh, tahu ternyata bahasa di Dao kene tuh. Mengerti, deh, kene. Apa ngerti, Ci? Takon, Cang. Kengken kabar, Ci, Tut? MSI, Bli. Oke, tuh. Masih seperti ini. Eh, cecang, so. So. Takon. Bli, kengken kabare? Eh, bagus. Wih, apa dong? Nu amunian gitu. Itu bahasa ini. Artinya kita bahasa, eh. Ada yang ngerti? Oke. Nyen ngelah ragane lempung. Nyen ngelah bangkiange rabé. Peng, peng, peng. Nyen ngelah buane nyabang. Nyen ngelah susune rupit. Nyen ngelah rambuté panjang. Kenyang, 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 kenyang. Alam-alaman sakadiange rujak. Sentul. Dereng wanda kalentang ngiri. Ratu-ratu. Dang, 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 dang. Jaka diabeng beli Buddha. Jajak tanah rasa yen sing ketemu adi. Tuh, nak monyet rona manis malu. Ya. Minum telepon sih. Ternyata dua jam ngelat masih sih. Asal kita ya nyambut. Wah, belajar dulu ya, Sap. Sap. Hei. Yang sing percaya aja munyi truna cara beli. Munyi-munyi rayuan gombal cara beli sing sedeng gugu. Panak macan, kaget ya, jadi ngidang beli. Bisa ini orang beli gitu. Padahal apa sing ada. Woi. Woi, ketipi. Adi, tetujon beli mai, nyekenang penglamar, eh. Ngelamarnya. Eh, kau menyerahkan diri nih. Namo I Dewa tetagon beli nih. Yang saya setuju nih. Eh, yang namo tanda tangan kontrak. Wih. Nyen ngemang kontrak ini, Jil. Tahunya ngejak mbok dia. Yang ini kan, yo. Aku sekan yang kali mau nih, geng, geng nih. Nak sing rabies kok, nih kan ada nih. Wah. Las kok. Mending kan ada yang kali mau mriki. Sing ada, yo. Mang Wang, yang beli. Emangnya mau melakukan lah nih? Iya. Iko sampun sami mawinan, tiang pedalem ngajak beli-beli. Ngajak beli pedalem lagi. Tiang kena sampun berdua gegelan. Nyén gegelan sing sama beli. Kéweh kan orang beli. Apa gegelan? Apa gegelan? Adi apa gegelan? Kok apa? Yén nyén to i anu, anu, anu. Yén apa to? Kambing, jaran, bojog. Nika sampun. Mawinan tiang orang apa gegelane? Nak mula saja kok tiange lah tunangan bojog. Béh, cek, nak cek buduh nih. Aduh, aduh keras. Ampun niko, ampun niko, anu atuh. Wéh, saya percaya, Ci. Ayo, tak masuk rugi. Tak percaya. Bener, rumahnya. Nih. Hati-hati, alih. Jangan cek lagi itu, mari itu. Ya, boleh, ada yang pembantu. Samilang ganrung, ganrung. Mulaning kerasmian, separon ikang laku. Kéngkén ja kali rasa sing kéto, Run. Oh. Sasukat i cening Dempu Awang katur dini di puri. Katur dini di Karang Tur maning kesenengan antuk Ida Déwa Agung Istri. Saja. Kéngkén ja kali rasa iraga tanpa ruang jatuh tani. Ja kéngkén cara nak sing lah tongos raga dini. Sing taén kena ban ngempu kali rasa. Oh, nak renuang sing ada kéto. Sakéwala buka wakat to sing kéto. Agat kéngkén. Nu masih man lungsur né artiné sisan-sisan né. Artiné ada pica ning puri, ada tunas kéto. Iya, iya. Yén sing kéto meh apa? Mabajran Ida Ratu Peranda. Kéto. To. Makenta. Béh. To mara makenta. Makenta. Sing ja to maulu. To maulu. Ti. Kéngkén ja kadi rasa mawinan sing kéto to. Oh. Mawinan raga harus bersyukur. Ada pica abedik tunas. Yén ada pica tunas, yén sing daging. Ada. Cepet, Pong. Iya, lah, ada kedua dini. Ada kéngkén. Paling alé-alé. Kéngkén nih. Ini yo kéngkén nih. Kéngkén, kéngkén, mapi-mapi sing nawang nih jadwalnya nih. Ih, man kéngkén nih. Apa masalahnya nih? Sekatan beli ngaba bojog mai. Ngaba istri sing taén bakat iring tiangé. Ih. Lah, kadang man kan gitu. Rangga, mara, mara sajan beli mekang ya ada nih, mara. Ya, rangga paling melindungi dini. Sing taén bakat mengajak. Mara, eh. Cek itu. Menjadi ijan ngaba istri tiangé. Sing nawang, nggih. Jak mapi-mapi sing nawang, terus jak dua nenek. Ah, beli bawa seka, jak dua nih, jak bojog itu. Orang jadi anu. Melu, Pak. Tolong, melu. Tuh, udah dingah, dingah, dingah. Ada munyi. Ah. Gini, gini, gini. Oh. Oh, cari. Milu-milu, kan? Ada apa? Ada, ada. Itu lebih malu tuh. Ada radio. Pulang, Bang, beli, Bang, pulang, linggo, boleh. Iya, iya. Cina aja. Umur cuma wayang-wayang, ada aja. Beli malu udah ya. Beli dulu, ngomong ini, beli. Nih, ada beli malu. Kéngkén jasané mana, apa danu kurang jak kuman gitu. Aduh, semuanya nak wani. Wajah, wajah dulu, ada semuanya nak wani. Boleh duduk. Méh Ratu. Dia kelen semua. Kenyem méh sebalen. Gumi soléh. Alih gumi saja. Saja. Jelema bisa ajak tojok gini yo. Ini bawa ada cinta, bawa sing bawa cinta itu. Saja. Aku sing ketepuk. Asal mau cepuk, Mas, Semara. Mau Semara, mau tunggil sing ketepuk. Sing ngerti, sing bilang. Agak sing kamu kan nanti ketemu. Sedangkan suara aku udah kayak wah aja. Mama, mama, kencing aja. Kasih jam pulang, jam beli jam, beli jam, jam. Memang, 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 beli jam, Mang. Jam tepuk kan di rantau. Aduh, lihat, jam teh, ha. Oh. Raga teko, antar kan mirip ini, yo. Kata dato, gizi ini, nih, nih. Takon, Dut. Anu apa, Man? Artiné, rencana apa? Oke, no. Ah, aduh, artiné asal begitu, bagaimana berat, gitu. Bedingan, bedingan. Nah, suba keliput ban kasmaran, kéngkén aja ngerti. Ayo. Artiné pang detail tau, Bang. Yang dumun nak pragina suling nika. Apa yang dimaksud? Kéngkén bujo. Nah, kéngkén dong. Kéngkén nak suling. Oh, gak jauh. Ini kenapa bujo bangun yang dulu? Oh, kéngkén dong, jadi. Ini upin, tiang pada upin ini tak lain gitu dong. Ulian ya mamat dadi apa, terus dadi juru suling. Anyar di puri sing kéto, mamat bujo bungut ya. Mamat ya dong. Di mancang melaka saya udah nakon, eh. Yang nak jaga putus. Ada. Resem cing lah loro né, dong. Beli lah loro né. Ada. Aduh, nyet mau. Pang kuda pun. Pang kuda. Pang kuda pun munggah atuh. Munggah, pun kéngkén. Kerap saja nih. Kéngkén dong. Apa beli sana kono, beli sing tanpa kéné endi to. Sing uruk nak ini rasanya. Bisa. Beli kan tidak menemani kan tuh. Kayak balap. Udah yang mati. Sajaban nih. Pin bolong. Dia berat nih. Aduh, aduh, payo bolong, kemudian dia madri nak besi nih. Mawinan bolong malih. Jalan Bali. Maju. Aduh. Nih, waduh, Mas. Ya? Iya. Bang Luwung, kan? Cai, cai, cau. Wah, iya, lo, cai, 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 kita pakai cau. Ini nih. Ngujang cai ini. Nyaga cai ya. Hai, Tan. Ini, matur nuwun. Anak anu, tension sebenarnya, wau kan anu. Wah, cai. Siap. Wah, bukan kumis yo, eh. Keke. Né malu, né malu. Dot sama pada aku jadi deh. Wah, keke, Cina. Awak tadi penasaran ini sana. Weh, wah, kendang jabo kero. Kok kita nih, boy? Né malu tuh kumis apa dah lawah apa dah? Jak, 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 niki botu, niki boné pasuk bojong-bojong, jenang-jenang nyata bojong nang. Wah. Nih, cai, cai boné nyago-nyago dini ya. Wis tawang. Duh, iya tiga lo, ditu ada bojong, ditu doang. Ah. Eh, cai. Niki botu. Ke Bramantya. Nak besar lah, daging méh-méh tuh, apa sih? Menang, menang, menang. Jadi gue Ibu Agung, Ibu Agung. Ibu Agung. Gedé ya. Apa kawan? Iya, yang ini. Adi cening dini mabiayuhan. Lantas naké kapurian. Wéh, jeg kenyem-kenyem cara tuara nawang, renyah raosé ilang ka bibil. Bu, okan ibu iya dia galuh ijo. I cening galuh tetagon I Déwa, nak di gedongan nyatos ni. Brek. Tawang ibu yang di gedongan tak bocor itu. Oh. Tak bocor, itu tak bocor. Tawang. Sing ibu percaya, nih. Indayang cinakin, nih, boya penyeruan-penyeruan ibu né dadi saksi. Cek CCTV. Bocor-bocor itu, pasuk bocor-bocor. Pasukan keras, ayo. Woi. Hei. Coba ya. Biar saja kita baca nih, ibu kadang-kadang. Kerodak. Beres. Sira sengguh ibu bojong. Sira cingak ibu bojong ya punika. Cai, ibu-ibu, mai. Ibu-ibu, mai. Ibu-ibu. Nanging mriki nénten ja wénten tios duaning manut sakadi daging panyumpenan titiang. Isin titiang. Ya, ini sedih. Ah, saja. Ida Sang Raja Déwata ngrauh rika ring pangipian tur mangkin ngenikain arin Idané kawéntenan riki ring jagat kauripan nénten wénten tios kan Palungguh Cokor I Ratu. Jemput awak wanda. Kenaon majalan antuk nempu awang kadi sapunika, Ratu? Nika satmaka jalarané mangda prasida kacunduk ring okan ibu kadi sapunika. Ih, dong galangan cening memang boleh, Bu. Bu, marasa bengong titiang ngantenang pidabdab Sang Raja Unyat. Nénten ja bocok cingakin tekén jani galuh. Nanging sira sané wénten ring ipun i bocok. Saja to, Beli. Gitu. Pun né madan jatuh ané utama. Jatuh utama. Bener saja, sing ja bocok, sing ja cingakin usaha to. Betul. Walau apa di tengah bocok, gitu, to ané cingak. Sing kesing niki sing. Bener. Oh, betul cara Beli to. Iya, to, Beli. Tepuk ci kan Beli kéné, Bang. Ah. Sing tawang siapa di tengah, Beli? Apa to? Betara Indra. Wah, ada Betara Indra. Betara Indra. Oh. Sing Betara Indra. Oh, ya. Indra Panarawana, wé. Apa to? Indrajit. Ih, suba pirang cening to mara besar. Nak itu jalaran matemu. Adi, putraning kauripan déwa. Kemulane déwa mula ané ngemang, nampil yang galuh. Yang kauripan doang. Yang ijo macam-macam itu. Masa sing mandung men. Aku cek, cek, Ibune doang. Dah kemulan kauripan, yén i déwa mataun kapajarakan. Nah, itu madan Pitel Purana. Boleh masih begitu. Boleh.